Nyob zoo na, hnub no ces peb ntes tau tus phaj X-ray no coj los hais ces nws thov peb kawm kiag na. Tus phaj X-ray tus phaj mob ej no na yom. Tus no mas yog peb ntes tau kiag mas nws yeej thov tiag tiag na tus no na, vim tias nws tau dag heev li na yom. Nws tau dag txhua yam txhaum loj heev nyob rau ntawm nws tus kheej lawm na yom. Yog tias nplua nyiaj ces yuav, nws tus phaj mob ej no yuav tsis muaj nyiaj uas txaus los kho peb lub ntsej muag lawm no yom. Ces nws thov thiab quaj heev na tus phaj mob ej na yom, peb ntes tau nws coj los yuam hais lus ces nws thov peb na yom, tus phaj mob ej no na yom. Ho ho, phaj ej tshee, phaj ej tshee, ua cas es koj tus niag phaj mob ej no es yuav dag mus nce toj nqes hav tas npaum li ko, koj puas paub tias peb ntes koj los mas koj mas thov peb thiab mas, koj mas zis tawm hauv ris tas mas quav tawm hauv ris tas li ko no. Phaj mob ej los phaj mob ej, yog koj cov uas thaum ub caw koj los ua movie rau lawv ces ntshe lawv yuav txaj muag rau koj thiab lawv zaj ntawd yuav poob npe li os phaj mob ej. Tus phaj ej tshee, phaj ej tshee, koj mas tseem dag tshaj uas nim no a nkawm Xib Yim Nuj Neeb Cawm Sej lawm thiab na. Phaj ej tshee, koj puas paub tias koj tus phaj mob ej, tus phaj ej tshee ntawm koj na, dag peb cov Hmoob Nyab Laj hais tias ua nim no koj hais pab hais niam laus Yias Thoj thiab lawv pab lawv lub koom ti no na, ces koj hais es lawv es koj pab dawb rau peb cov Hmoob Nyab Laj thiab cov Hmoob Nplog xwb no ne. Ua cas koj tseem tshuav ib co lub siab ua qia neeg tag npaum koj es koj tseem yuav yuav lawv nyiaj thiab no? Koj puas xav tias peb muab tau pov thawj no mas? Peb muab tau pov thawj tib si lawm, koj yuav ib tug 500 dollar no, cov uas koj pab hais lus tso rau saum video ntawm no, tso rau saum YouTube thiab Facebook ntawm no na yom. Ces hais li no rau koj na, phaj ej tshee na, tus uas mob ej na, kho kom koj tus uas mob zoo zoo na, thaum twg peb ntes tau koj ces peb thiaj li kav tuav koj, muab koj ncaws kom koj los quav kiag ntag na. Koj tsis kho kom koj tus uas mob ej zoo ces tsam ib ntsis ces peb ntes tau koj ces koj tej mob ho kis rau peb thiab na. Kho kom zoo nyob rau teb chaws Fab Kis diam, kho kom zoo, mus kom Fab Kis kho kom zoo los koj pluag pluag nyiaj ces koj tsis muaj nyiaj ces peb mam xa nyiaj ua ntej tuaj kho rau koj tus kheej ua ntej rau, nim no peb mam tuaj ntes koj na yom. Tsam ib ntsis es koj cov mob ej kis rau peb lawm na yom. Koj puas paub hais tias koj nyob rau teb chaws Fab Kis ko es peb tsis paub koj nyob rau qhov twg no? Koj nyob rau teb chaws Fab Kis ko na koj twb tsis muaj hauj lwm ua no, koj niaj hnub nyob niaj hnub qw xwb no, niaj hnub dag Hmoob nce toj nqes hav xwb na, ib tug uas phaj ej tshee uas mob ej tshee li koj na. Xav hais tias Hmoob ntiaj teb tsis paub no los? Cov uas tsis paub koj ntawd lawm ces niam qhov los caum koj na, kuv paub koj zoo na, kuv nrog koj ua phooj ywg tau ob xyoos peb niag xyoo no na. Koj tus phaj ej mob kav cees ko ces zaum no ces koj tuag xwb xwb li los peb npaj tau ua tag nrho lawm. Zaum no ces peb yuav npaj muab koj hle ris seb koj niag qau me npaum li cas es nim no Maiv Thoj thiaj li tso koj lawm na yom. Koj mas thaum ub mas koj nrog Maiv Thoj pw mas tsis zoo nyob hlo li los phaj mob ej lauj. Koj tus phaj mob ej mob kav cees no yom. Thaum ub mas koj nrog Maiv Thoj pw mas yog twb tsis tshwm Maiv Thoj ib nyuag qhov zoo nyob kiag li, Maiv Thoj thiaj li khiav los lawm ne. Maiv Thoj paub tias koj qau me ne, koj mas nyiag rau saud mas nyiag loj li loj, ko taw mas ntev li ntev xwb os. Tus qau mas ntev nkaus li tej niag yav to taws lov me me aiv xwb ne yom. Tas Maiv Thoj hais li rau peb yom, zoo siab mas tus me muam Maiv Thoj mas, koj qhia rau peb mas yom, mob kav cees no mas yaj qau mas me tiag tiag, mus ua leej twg los leej twg tsis kam yuav, nim no tsis muaj poj niam yuav na. Txawm tias yuav tau poj niam los poj niam muab nrauj lawm na, qau me heev na yom, qau luv heev na, tus phaj mob ej no na. Nws yav qau mas, yog hais rau niaj tej paub na, tus phaj mob ej no ces mob mob kav cees ces qau nkaum tag li na yom. Thaum tus mob mob kav cees ntawd mas nws sawv tsis tau mus tso zis tso quav mas nws tso zis tso quav mus xyaw rau tus qau mas, yog tus qau me tas li lwj tas li los leej twg pom paub, leej twg yog cov uas mus nrog nws ua nkauj nraug dua ces thiaj paub. Phaj mob ej no nws cov nyiaj no nyiaj dag xwb na yom. Phaj mob ej no cov nyiaj mas yog nyiaj dag xwb na. Cov nyiaj uas nws muaj theej pob tshaj pob li ntawd twb tsis yog nws li na, nws mus qiv mus txais tom tej los xwb na. Ob peb daim uas tso saud ces muab cov nyiaj cuav rau hauv xwb na. Ces phaj mob ej no mas peb paub, leej twg tsis paub leej twg thiaj caum leej twg thiaj nyiam na. Tus no mas nws yog ib tug uas liam txwv thiab yog ib tug neeg uas tsis ncaj ncees rau Hmoob heev na. Yog hais tias leej twg nrog nws tau ib ob xyoos thiab nrog nws ua xov xwm ua ke mas paub kiag nws lub siab dag li na. Nim no ces ntshai dab tsi nim no ces pom Thom Twm ces tus qhov ces phib ua cas niag phaj ej no yuav mob ej tseem yuav tshib tseem yuav nqa ua nim no kab mob los kis rau peb teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj thiab. Niag mob ej no na los rau teb chaws Nplog na, kis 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 mob rau teb chaws Nplog lawv paub ces nim no niag mob ej no tsis kav los teb chaws Nplog na, yuav los ces los teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Thaib xwb na. Niag mob ej no na, mus pom leej twg ces taws taw qau no ces hlob hlob qau tom kev xwb na. Niag mob ej no mas peb Hmoob thoob niaj teb leej twg tsis paub mas nej thiaj li ntseeg thiab. Yog tias nej paub lawm na tus niag mob ej no ces nej yuav tu siab nrho lawm. Thaum uas nej nrog nws ua phooj ywg ces nws yeej yog ib tug neeg uas mob kav cees na. Tus no na, leej twg tsis tau paub mas leej twg xyuam xim na. Tus phaj mob ej no peb ntes tau los no peb muab phom twg rau taub hau li no xwb ces nws mas quaj tiag tiag li lawm. Nws phaj mob ej no na yog. Nyob zoo na niag phaj mob ej, yog hais tias thaum twg koj tsis tso tseg ces peb yuav muab koj tus mob ej no rhuav kom tag rau saum no na. Koj puas paub tias koj lub qig tsw lwj no peb paub tiag tiag li na mob ej na. Koj puas paub tias koj tam sim no koj tab tom noj ib ntim npov los peb paub, ho koj tab tom mus tso quav los peb paub tib si na mob ej. Es koj xav hais tias koj yuav rhuav tshem tau peb pab no no. Kuv qhia rau koj mob ej na, koj lub nyuag tsev na, qias neeg li qias neeg xwb na mob ej. Twb tsis piv kuv nyob rau teb chaws Nyab Laj no na, kuv saib koj lub tsev na, uas koj thaij tuaj na. Niag mob kav cees nkag zog rau ub rau no xwb twb mus tsis tau ko taw, ob txhais ko taw mas muaj nkaus ib daj ntev, ho ob txhais nyuag tej mas muaj ib daj cov nkaus li os tej niag cuam tej niag liab nyob rau saum ntoo xwb ne. Txav tag npaum no na niag mob kav cees na. Es koj tsis txaj muag rau koj cov niag tes taw ntev ntawd los? Koj tsis txaj muag rau koj lub nyuag plhu tsw ntxhiab tsw quav niag ob peb xyoo tsis da ib zaug dej niag lab vaj niag phaj mob ej no los? Koj tseem yuav kom Hmoob niag ib pas niag dawb xwb no. Ntuj aw, mob ej mob ej, leej twg niag koj ib pas ces ntshe leej twg cia li chim tuag mus lawm li os. Koj ces tawm tom kev ces qaib npua pom qaib npua tuag, dev pom dev tuag, me nas me noog pom me nas me noog poob ntoo lawm xwb na, niag mob ej mob kav cees na. Kuv xav hais tias koj tus mob kav cees ko koj cia li los thov txim tus muam Yias Thoj thiab thov txim kuv thiab thov txim peb sawv daws uas koj tau cem ua ntu zus los no. Koj yog ib tug neeg uas hais lus tsis tseem ceeb thiab koj txoj kev dag ko koj cia li tsum mus na. Yog hais tias koj tsis tsum no ces ntuj muaj qhov muag pom koj tus ko ces mob kav cees tsis zoo li ntawd hos. Es hais li ntawd rau koj xwb na, ceeb toom rau koj ua ntej xwb na mob kav cees na. Hais ntau los koj qhov ntsej mob kav cees ko es koj mob mob kav cees thiab koj laj loo heev na mob kav cees na. Phaj ej tsheej mob ej. Bye. Hello. Xin chào. Gặp lại sau video mới.